Хакас тілі паза литература ӱгретчілерінің ассоциациязы ирткен чылда февраль айда тӧстел парған. Аның кнезі полча ӱгретчілер узын тилітчең институттың тоғынҷызы Надежда Мамышева. Пірігістің чӧбіне кірче 11 кізі. Полған на халых чуртазында ӧткін араласча, кӱстіг ӱгретчі саналча. Оларның ӱгренҷілері аймах марығларда тирең пілістерін кӧзітчелер. Мының алнында халых пірігізінің тоғызы чыылығлар чох ирткен. Піди тоғазарға ам на килісті. Мында аймах специалисттер араласхан: ӱлгӱ кізілері, ӱгретчілер, учёныйлар, Хакас книга издательствозының тоғынҷылары. Полған на тӧреен тілін хайраллап, аны тилідеріне улуғ хозым итче. Ӱгретчілернің пу халых пірігізі аймах чоллар асча. То есть алғыпча право, алғыпча статус ӱгретчінің. Ол пу улуғ мероприятиелерді иртірерге, ол санда чыылығ иртірерге, съезд иртірерге. Андағ право пар. Халых пірігізінің аймах пӧгіннер, ол санда ӱгретчілерге опыттарынаң ӱлезіп, тоғыс синін алғыдары полча. Іди пір улуғ сайт азыбызары кӧрілче. Анда уроктарда тузаланылчатхан методикалар кӧзіділер. Хакас тілін, чонның культуразын аудио-видеолар пастыра ӱгредеріне хайығ салылар. Пос тілінең айғасчатхан пасха даа специалисттернің тоғызы никтелер. Іди Хакас книга издательствозы учебниктернің экспертизазын пасха городтарда иртірбин, мындох ит полар. Анзын халых пірігізінің статузы чаратча. Ӱгретчілер дее аймах проекттерін чуртасха кир поларлар. Олар гранттар маринда аралас поларлар. Ӱгретчілернің ассоциациязы пасха даа халых паза наука пірігістерінең, ідӧк ӱлгӱлернең палғалыс тудар оңдай пирче. Пістің позыбыстың тӧреен чирібісте тілді ле албаспыстар, я, пасха даа сариларын алып алзабыстар, нинҷе пӧгінчең сурығлар парлар, я. Вот ол пу ассоциация тӧреенде, мин сағынчам, ол тоғыстар иділерге киректер, хайди даа арса артых полар. Ӱгретчілер пірігізіне республиканың школа, олған садтарында хакас тілін апарчатхан специалисттер кірер оңдайлығлар, че ол пос кӧңнінең иділче.